Omo sa salai kisa. Yang ni sing salai. Oh. Bono yang. Da ko nayan tong kaiman do. Da ko ke. Ako di tao na di nung doctor kisa. Ako di na cancer hospital tang tang sidi. Omo tebo dukhe tebo oko nai. GB bhorti khaikha, GB bhorti khaiye 8-9 din no tongkha. Bo khunju bo khnaya kaham. Amchaini takhuk Molendra Debbarma bo kwdwkma sal romwi cancer manjagwi bini gwdnao cancer manjagwi tongmani hinkhe treatment khainani rang puisa kwrwi bini family onek biyalo tei bini sajwk masa bo handicraft wngjak 75% handicraft bono chwng bahai khe help khaiman bahai khe sahajyo khaiman omo naina bagwi tini phaio tei omoni logi bo takhuk Molendra no chubai kwlangkha chwng. Tipra Motha ni wngwi, o area ni wngwi, chini bini treatment ni bagwi chubachu khai kwlangkha tini. Boni nukhungo bahai khe norok chubachu khaiman? Ha? Boni nukhungo bahai khe norok chubachu khaiman? O logo. Chwng rang puisa rwui bono treatment khainani bagwi wngkha, chaichuk laikha. Hwnkhe tabuk borok doctor twlangnai cancer hospital o admit khainai bono. Hwnkhe tei bini sajwkni bo chwng tamo bebostha khaimano bono nainai. Rugini logi khe nongni tabuk nongni kormi rok logi rogo tongna da? Thangnai de. Masa swk amo to sob somoi thango help khaio, sahajyo khaio. Je tabuk porjonto chwng rugino help khaimani jotono chini kormi masano bono hospital rogo help khaio. O kamini bumung khe? Lephunga.